жолым жоқ, 13 жыл болды. Алатау ауданы болып ашылғанда мен 13 жыл күттім. Шаңырақ екінші шағын ауданында Қаракемер көшесін жасадық деп жазып қойған мына жерде. Ешқандай бізге дорстрой келген жоқ. Ешбір тракторды көрген жоқпыз. Жолымыздың барлығы қазір деген ойылып-ойылып жатыр. Жаңа мына кісінің айтып отырған мәселесі бойынша мердігерлері қарап шықтым көбіндегі сұрақтардың. Бізде мердігер қалай жұмыс жасайды? Отады. Сосын жаңа жерге барады, кіреді, бір тракторын қояды, бес адамын қояды да бітті соменен. Ешкім тексеріп жатқан ешкім жоқ. Осы мәселені тоқтату керек.